Hai guys, kembali lagi dari saya Kopi Gue. Berikut ini kita mencoba unboxing ya, salah satu senjata untuk menghaluskan kopi yaitu kopi grinder. Ya ini kita coba unboxing ya. Kebetulan saya udah saya buka tadi. Oke, kita lihat. Ya ini masih ada bubble wrapnya. Oke ya, kalau grinder manual sih seperti ini aja ya. Ya cara makanya sih simple ya, cukup ditaruh, pasang seperti ini. Oke, lalu tinggal kita putar. Ya sebelumnya kita atur dulu di sini ya, kita bisa atur untuk tingkat kehalusannya. Oke, ini kita mesti taruh di sini dulu ya supaya bisa diputar. Ya ini kita taruh di sini, lalu kita putar. Ya ukurannya kita mesti coba-coba sendiri nih ya guys, karena ini kan manual ya. Kita coba putar ya, kiri atau kanan, terus kita coba lagi, kita coba sendiri ya. Terus nanti kopinya kita masukkan dari sini ya, tinggal kita isi. Nah, langsung kita putar ya, gitu aja guys review manual grinder dari saya. Oh ya, ada tipsnya nih guys ya. Biasanya kalau kita mau giling kopi ya, kopi yang kita masukin nih sebelum kita giling ya, supaya nggak kecampur dengan kopi yang sebelumnya tuh, biasanya saya masukin dulu nih sedikit ya, kita masukin sedikit terus kita giling ya, terus hasilnya kita simpan ya, atau kita buang. Nah baru kita masukin kopi yang mau kita giling, misalnya 15 mg dan lain-lain. Nah itu biasanya rasanya enak dan gak ketinggalan tuh dari rasa kopi sebelumnya ya. Oke, itu aja guys review dari saya. Salam pencinta kopi dari kami Kopi Gue. Bye.